When I be small pikin, like that time, 12, 11, I dey watch my auntie wey my auntie like makeup. So anytime I go out go do holiday, I go just go her makeup table, begin dey use her makeup dey draw. Just say one day if I grow up, ha, they go hear me for this makeup matter. To try who English help. English help some people sha, but ah, na say make I do wetin other people no dey do. Make I just try this pidgin, make I see as e go be. But the response is massive. The response, eh? I no fit do anything without pidgin again. No, abeg, eh? I don collect the na my language, na my first language, na pidgin. My sisters, make una start small, eh? No look another person, no. Run your own race. I started small. You start from house. From house, you go begin dey build your clientele. From there, when you know say people like am, then you fit come go open shop. No just start go open shop because you know say other people dey go open shop. You fit lose. E happen to me.